Helo bawb, heddiw ni'n mynd i edrych ar sut ni'n gallu allforio geirfa o Quizlet, lle falle mae gyda chi lot o restrau geirfa, mewn i'ch roulette adrannol mwyn adael o gwybodaeth gyda'r disgyblion ar hap, ar ddechrau ac ar ddiwedd gwersi, ond hefyd mwyn i disgyblion fedru defnyddio fe adre. Nawr rwy'n gwybod mae lot o adrannau geirfa'n Quizlet, felly dyma ffordd hawdd iawn i osgoi gorfod ail deipio. Felly yn Quizlet, rydych chi'n mynd i'r ffeil rydych chi angen. Gwasgwch y 3 dot fan hyn, sy'n mynd â chi i export. A wedyn ni, fan hyn mae gyda chi opsiynau. Gwasgwch y coma. So chi'n gallu gweld nawr fan hyn, mae gennych chi Almaeneg a'r Gymraeg gyda coma yn y canol. So os gyda chi term a diffiniad, neu os oes gyda chi Gymraeg a Saesneg, bydd yn sgwasio at ei gilydd, ond bydd na nawr goma rhwngddyn nhw. Cadwch yr opsiwn new line a gwasgwch copy text. Iawn, nawr mae angen i chi fynd i ddogfen prosesu gwybodaeth fel hwn. So mae eisiau chi pasto fe mewn fan hyn, a byddwch chi'n gallu gweld nawr, mae gennych chi restr yn ymddangos, sydd yn fesul llinell a gyda'r coma. So chi'n angen copïo hwn. Command C ar gyfer copïo, a rydych chi'n mynd i'ch roulette, a chi'n gwasgu Control Command neu Control V. A chi'n gallu gweld nawr, mae wedi ymddangos, ond yn anffodus, be chi angen fan hyn nawr yw cwestiwn ac ateb. Iawn? Felly, rydych chi'n gallu gweld fan hyn, nid yw'r wybodaeth mewn 2 golofn. So chi'n mynd i data, a fan hyn, mae yna opsiwn rhannu testyn yn golofnau. A wedyn fan hyn mae'n gofyn i chi beth yw'r gwahaniaeth. Naill yn gallu gofyn fe ganfod yn automatic, a mae wedi wneud hwnna, mae wedi darganfod y coma, a mae wedi rhannu nhw fyna, achos mae'n gwybod taw hwnna yw sut ni'n gwahanu'r colofnau. Felly sydyn reit nawr, mae gen i hwn yn barod yn fy nogfen roulette, fel 2 golofn, ni wedi copïo fe draw o Quizlet. Beth byddwn ni'n awgrymu wedyn yw bod chi'n copio'r golofn yma eto a roed e ar y chwith, a hefyd copio'r golofn chwith a roed e ar y dde, felly bod plant yn gorfod ffindio'r diffiniad gyda rai cwestiynau, ond hefyd gorfod ffindio yr cliw gyda'r cwestiynau eraill. So wedyn ni, gallwn ni checio, ydyn nhw'n gwybod beth yw traffig ar un achlysur fan hyn, ond hefyd ar adeg arall byddwn ni'n gallu checo ydyn nhw'n deall beth yw derfed cea. So, os chi eisiau dyblu'r opsiynau, allwch chi roi swapio'r golofnau draw, unwaith gyda fi'r Almaeneg ar y chwith, a wedyn ni roi Gymraeg o dan fe, felly bydd gyda fi ddwbl yr opsiynau ar gyfer y roulette. Gobeithio bod hwnna'n neud sens. Dewch i ofyn os oes unrhyw beth arall, ond mae angen i chi fynd i'r dogfen Google Docs yn y cyfamser cyn bod chi'n mynd â fe. Chi'n methu mynd â fe straight o be wela i o Quizlet i'r deunlen Google Sheets. Mae angen i fynd â fe via Google Docs fel bod chi'n cael y llunellau. Hwyl ysbryd.